بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вай пайденна дерг Ӏамадарра, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай Якъуб-пайхамаран дийцар тӀекхаьчнера. ШуӀайб-пайхамаран дийцар чекхделира вай. ХӀинца قصة يعقوب عليه السلام, цу тӀекхаьчна вай. Шу шиъ хьенан ву? هو يعقوب النبي عليه الصلاة والسلام. Наби ву иза, пайхамар ву иза, ابن إسحاق, Исхьакъан кӀант ву иза, Исхьакъ ву пайхамар, عليه السلام. وجده هو إبراهيم, ИбрахӀим цуьнан ден да ву. Ай, цуьнан да ву пайхамар, цуьнан ден да ву пайхамар. وعمه هو إسماعيل, цуьнан ден ваша ИсмаӀил, иза ву пайхамар. وابنه هو يوسف. وعليكم السلام ورحمة الله. وابنه هو يوسف النبي عليه الصلاة. Цуьнан кӀант Юсуф ву пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Пхиъ пайхамар ву-кх вай вагарвинарг. Якъуб-пайхамар ву, цуьнан да Исхьакъ ву, цуьнан ден да ИбрахӀим ву, цуьнан кӀант Юсуф ву, иза вай тӀекхочур дерг ву, иза цуьнан ден ваша ИсмаӀил ву, عليهم السلام. Малайкаш кхаъ баккхар ду, ИбрахӀим-пайхамар дийцар дуьйцучу хенахь вай хьахийна долу аяташ ду хӀорш, хӀокху меттехь далийна хӀорш. وقد أسبغ الله على أهل هذا البيت نعمه, боху АллахӀ Дала, ومنحهم فضله. АллахӀ Дала шен ниӀмат доссийна боху хӀокху цӀийнан, ай, ИбрахӀим-пайхамаран цӀийнан, цу ахӀлу байт бу-кх уьш, ИбрахӀим-пайхамаран цӀийнах берш бу-кх уьш, шортта АллахӀ Дала лерам бина царна боху. Малайкаш ИбрахӀим-пайхамар волчу даьхкинчу хенахь, АллахӀ Дала хӀокху аятехь хӀун боху: وامرأته قائمة فضحكت. وامرأته аьлча, ИбрахӀим-пайхамаран зуда ю, цигахь лууш ерг Сара ю иза. Лаьтташ яра и боху малайкаш кхаъ баьккхинчу хенахь, Исхьакъций, Исхьакъан тӀаьхьара вогӀуш волу Якъубций кхаъ баьккхинчу хенахь, елаелира и боху. Делахь и кхаъ баьккхинчу хенахь елаелла яц иза, елаелар хӀун ду вай вукху аяташкахь дийцинера. Елаелар хӀун бахьана дара? ИбрахӀим-пайхамар дийцар дуьйцучу хенахь, ЛутӀ-пайхамар къам хӀаллакдинчул тӀаьхьа, и хӀаллак хир ду-кх аьлла, и церан ерриге и преступленеш гуш, церан и ирчалла, цаьргахь долуш долу и боьха хӀума ша дерриге гуш, ца дезаш хилла-кх цунна иза. И малайкаш даьхка а даьхкина, уьш хӀаллакдийр ду аьлла кхаъ баьккхинчул тӀаьхьа елаелла. ХӀара шена бер хир ду аьлла кхаъ баьккхинчул тӀаьхьа елаелла яц цара. Иза вай ИбрахӀим-пайхамар дийцар дуьйцуш дийцинера иза. فبشرناها بإسحاق, хӀунда аьлча тӀаьхьа боху АллахӀ Дала, Исхьакъца кхаъ баьккхира цуьнан, ومن وراء إسحاق يعقوب, цул тӀаьхьа Якъуб-пайхамарца а. يعقوب نافلة аьлла дӀайолуш ю-кх хӀара, нафила бохург зияда, совнах тӀе ду иза, совнах баьккхина кхаъ бу иза. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا, боху тӀаккха Сарас. Цецъяьлла иза. Ша дуьнен чу доьзалхо воккхур ву, ша йоккха стаг ма ю, хӀара шен цӀийнда ма ву воккха стаг, къена. إن هذا لشيء عجيب, ма инзаре хӀума ду-кх иза аьлла, цецъяьлла иза. قالوا, тӀаккха малайкаша аьлла ду цуьнга иза: أتعجبين من أمر الله؟ АллахӀ Делан амарх цецъяьлла хьо? АллахӀ Делан белхах цецвуьйлуш ю хьо? رحمة الله وبركاته عليكم. АллахӀ Делера къинхетаммий, АллахӀ Делера беркат ду шуна, шуна боху. أهل البيت, ИбрахӀим-пайхамаран цӀийнашна дерриге а бохуш ду иза. إنه حميد مجيد. والشاهد في الآية قول الملائكة لسارة رضي الله عنها: رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. ХӀокху аятехь вайна лууш дерг, рахьматуллахӀи ва баракатухӀу Ӏалайкум бохуш дерг дуй, ахӀлал байт, и ду боху цо. فالله قد أحل رحمته على أهل بيت إبراهيم عليه السلام. АллахӀ Дала шен къинхетам бина-кх боху ИбрахӀим-пайхамаран цӀийнах. ونشر عليهم بركاته ونعمه. АллахӀ Дала шегара беркат а, шегара ниӀмат а делла-кх царна шортта. وأهل هذا البيت من أفضل الناس عند الله. И цӀа, ИбрахӀим-пайхамаран цӀа, Далла гергахь уггар дика цӀеношах цӀа ду-кх иза боху. وهذا البيت من أشرف البيوت وأكرمها عند الله، لأنه بيت النبوة والدعوة والعبادة والطاعة. ХӀунда аьлча пайхамаршийн цӀа ду иза, даӀватан цӀа ду иза, Ӏибадат ден цӀа ду иза, АллахӀ Далла муьтӀахь хила долуш долу цӀа ду иза. Иштта муьлхха цӀа вайнаг далахь, пайхамарш хир дац вайх, делахь АллахӀ Далла муьтӀахь хилур ду вай, АллахӀна Ӏибадат далур долуш ду вай, даӀват далур долуш ду-кх вай, вай чуьра дуьйна дӀа. Иштта вай хилахь, вай цӀена, вай цӀеш дика хир ду. АллахӀ Дала дезачарах хир ду вай тӀаккха. وهؤلاء الأنبياء الكرام الأب والابن والحفيد وابن الحفيد. فالأب إبراهيم والابن إسحاق, ва уьш бийцина вай. АллахӀ Дала лерам бина нах бу уьш, пайхамарш болу дела ша берриге. Вай хӀара хьадис ИбрахӀим-пайхамар дийцар дуьйцучу далам динера, делахь хӀокхахь юха далийна хӀокхо иза. Вайн дицделла хила тарло иза. وقد أخبرنا عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فروى البخاري ومسلم وغيرهما عن أبي هريرة رضي الله عنه. Бухарис, Муслимс дийцина ду хӀара, Абу ХӀурайратера хьадис ду хӀара, Дела реза хила цунна, قيل: يا رسول الله, пайхамаре аьллера аьлла дуьйцу цо: من أكرم الناس, нахана гергахь, нахах уггара лераме верг, уггара комаьрша верг, уггара гӀолинаг, карам ма цхьа лерам аьлла маьӀна доцу, комаьршо аьлла маьӀна доцу, أكرم الناس аьлла-кх цо. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: أكرم الناس أتقاهم, аьлла жоп делла. Нахах гӀолинаг мила ву аьлла цо. АллахӀ Делах кхоьруш верг ву-кх. فقالوا: ليس عن هذا نسألك. ХӀара дац оха хьоьга хоьттург. قال: فأكرم الناس, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха аша кхиниг хаттахь, يوسف نبي الله. ТӀаккха, ну, Юсуф ву-кх иза боху, Делан элча, пайхамар. ابن نبي الله, пайхамаран кӀант ву иза. ابن نبي الله, пайхамаран кӀентан кӀант ву иза. ابن خليل الله, и Халилуллах ву-кх аьлла уьш ИбрахӀим-пайхамар ву. Юсуфан да мила ву? Якъуб ву. Якъубан да мила ву? Исхьакъ ву. Исхьакъан да ИбрахӀим. Ша берриге пайхамарш бу уьш. Ша берриге пайхамарш бу уьш. Цундела أكرم الناس аьлла цо иза. قالوا: نعم. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: فخيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا أو فقهوا, боху. Джахил, во время джахилия бохург ду-кх иза, невежество уьш болчу хенахь царах дика хиларш, бусалба дине баьхкинчу хенахь дика бу хьуна уьш, боху цо. Хийла адам гӀуллакх дика а долуш, гӀиллакх а долуш, оьзда а волуш, делахь цхьа шегахь жахӀалал йолуш, динехь долуш долу хӀума кхетам боцуш, я дин доцуш. Делахь дине и ма веа, дуккха дика хуьлу-кх иза, кхечаьрга хьаьжча. И цу хенахь дика верг исламе веача хенахь дийна ву хьуна, إذا فقهوا бохург нагахь санна динехь болуш болу кхетам церан балахь. Коьртаниг хӀара динах нийса кхетар ду. Со бусалба ву аьлча дӀадоьлуш дац вай гӀуллакх. Вай нагахь санна бусалба динах кхеташ дацахь, хӀокхо лело бусалба дино вай бохург лело гӀерташ дацахь. Тахана бусалба нахана юкъахь вайн лаам ца лаара иза, йиснарг шакал бен яц, шакал цуьнан каркас ю-кх вай. Амма цуьнан са, бусалба динан са дац вайгахь. Дух ислама эр ду-кх вай гӀазкхашна ден. Вот иза тоьаш яц вайна. Тахана вай и пайхамар асхьабаш, табиӀинаш, цара вайна хьа ма гайттара, цара ма леладара, цара вай Ӏама ма дарра, и бусалба дин, цунах болуш болу кхетам вайгахь балахьара, цара санна и лелош далахьара, ТӀаккха бусулба дин тахана дуьне хьадаьккхина Ӏаш хир дара бусулба динехь бусулба нах. Тахана бусулба наха матте гӀулла бен дац и бусулба дин. Тахана бусулбанийн хьал дика дац цундела. Вовше цӀий Ӏийнош Ӏаш ду вай, вайх бела а буьйлуш Ӏаш керста нах бу. Тахана суббота ма дац, ма дац? Стен карзахбевлла те да? فخيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا أو فقهوا. وفي حديث آخر رواه البخاري وغيره عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Иштта кхечу хьадисехь, тоже Бухарис дийцина хьадис ду хӀара, Ӏабдулла бин Ӏумар бин Хаттабас дуьйцуш ду хӀара. الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم, аьлла. يوسف ابن يعقوب، يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم، عليهم جميعا الصلاة والسلام, аьлла, деана ду. إن رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم يخبرنا عن هذه السلسلة المباركة. ХӀокху хьадисехь вайн пайхамар дуьйцуш дерг хӀара беркате силсилат ю, хӀара беркате цепочка ю хӀара. Цепочка пророков, анбия ши, пайхамар ши зӀе ю иза. وبما أن أكرم الناس عند الله أتقاهم، فقد كان هؤلاء الأنبياء الكرام عليهم الصلاة والسلام هم أتقى الناس لله وأخشاهم له. АллахӀ Далла гергахь Делах кхоьруш верг гӀоле хилча, тӀаккха пайхамарш ялла Делах кхоьруш верг мила хир ву? Цундела и агӀо вай хьалаьцчи, гӀоле бу уьш, боху цо. АллахӀ Делах кхерарий, АллахӀ Далла муьтӀахь хилар массарелла гӀоле долуш хир бу уьш. والله تعالى أعلم. لقد بشرت الملائكة سارة بأنها ستنجب ابنها إسحاق. Вай дийцина долу аяташкахь, وامرأته قائمة فضحكت бохуш долу аяташ дарий вай дийцина долу. فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. Исхьакъ кӀант хилар кхаъ баьккхина ца Ӏаш, йоккха стаг ю иза, къанъелла ю иза, цуьла совнах жаьжим йолчу хенахь доьзалхо хуьлуш яц иза. فإنها تظن أنها لن تبقى حية حتى يكبر ابنها إسحاق. Цунна моьттуш хилла ша Исхьакъ шена хилчий, кхаъ баьккхича-м теша ю, АллахӀ Делах хир вуй хаьа шена. Цунах инкарло еш яц иза. Делахь а ша и кхиалц ехар ю моьттуш ца хилла цуьнан. И кхиалц воккха хиллалц. ТӀаккха хӀокху аято хӀун гойту? И кхиалц еха ца Ӏаш, цуьнан кӀант Якъуб кхиалц ехар, иза хьуна гур хилар аьлла кхаъ боккху хӀокху аятехь. Исхьакъ хир ву хьуна, иза воккха а хир ву, цу зуда а йоьллур ю, цуьнан кӀант Якъуб гур ву хьуна аьлла, и кхаъ баьккхина цунна. وهذا تكريم من الله لها, АллахӀ Делера цунна бина лерам, цунна бина къинхетам бу иза. Нафила бохург хӀун ду элира вай? Вай нагахь ламаз сунна, нафила мутлакъа суннат олу, вай нафила бохучух суннат олу. До фард ламаз дина ахь, допустим, юха кхиниг чу веана-кх, цуьнца цхьаьна дӀахӀоьттина фард ламаз до-кх ахь, цуьнах хаьа иштта нафила аьлла цӀе тиллина-кх, сагӀа ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нафила бохург зияда бохург ду, совнах дерг. ТӀаккха хӀокхахь, لقد أراد إبراهيم الولد فبشره الله بابنه إسحاق، وزاد الله له في الإنعام والبشارة، فوهب له حفيده يعقوب وجعله نافلة. Цунах нафила хӀунда аьлла, Якъубу нафила аьлла ма дай. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة аьлла. Ай, ИбрахӀим пайхамар, и Исхьакъ царна хилар кхаъ баьккхина ца Ӏаш, юха и кхин совнах тӀе кхаъ баьккхина царна малайкаш, Якъуб аьлла. Нагахь цхьа фатва лучу хенахь Ӏеламнаха даладо иза. Ахь хаьттина долу жоп хаттар дуй, цуьнан жоп делла ца Ӏаш, хьуна оьшур дуй хууш, кхин тӀе ло-кх цара иза. Иштта пайхамара а делла, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хаьттинчу хенахь, хӀордкеман тӀехь боьлхучу хенахь, نحن نركب البحر, хӀордкеман тӀехь доьлху тхо, ومعنا قليل من الماء, тхоьца кӀеззиг хи хуьлу-кх. إذا عطشنا شربناه, хьагделча мала а мала оха боху. أفنتوضأ من ماء البحر, иза хӀорда хица оха ламаз эца мегар дуй аьлла хаьттинчу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «نعم، هو طهور ماؤه والحل ميتته», аьлла, тӀетоьхнарг цо. И хи цӀена ду шуна, цу чохь елла хӀума цӀена ю шуна аьлла. И хоьттуш дерг и доццушехь, совнах тӀетоьхна цо, иза царна оьшуш дуй хууш. ХӀокхахь и нафила зияда бохуш дерг маьӀна ду-кх хӀокхахь дерг доцца аьлча. مبهمات في قصة يعقوب عليه السلام боху. Мубхамат бохург хӀун дара вай? Мубхамат АллахӀ Дала хьехийна доцуш долу хӀума ду-кх, билгал ца даьккхина долу хӀума ду-кх. Я сахьихь долуш хьадисехь деана дац вайна иза. Сахьихь долуш хьадисехь деана дац. Цундела исраилияташкахь хьехийна долуш хӀума вай дуьххьара дуьйна хӀара жайна дӀадолочу хенахь манхӀаж яра вай, исраилият юьйцур яц аьлла. Делахь исраилияташкахь кхоъ хьал ду. Дуьххьалера хьал церан хьарам хилла, иза дийца мегаш ца хилла, иза шолгӀаниг: «حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج». Бани Исраилашах шайна луъург дийцаша, церан дийцаршах хӀумма дац шуна, тӀаккха: «ولا تصدقوهم ولا تكذبوهم». И бакъ ма бе уьш, я харц ма бе уьш аьлла. Цундела вай нагахь санна Къуръанца, сахьихь долуш хьадисца мувафакъа догӀуш долу хӀума ду исраилияташкахь делахь, хьаэца бакъо йолуш ду вай, дийца йиш йолуш ду вай иза. Амма цкъа явна дуьхьал долуш хӀума, ле оьшуш доцуш долу хӀума, хӀокхахь и мубхаматаш нагахь санна АллахӀ Дала вайна иштта ца йийцинехь, Якъуб-пайхамаре дийцаре тафасилаш, цуьнан каждый деталаш вайна йийцина яц. Вайна уьш оьшуш хилла дийцина, ца хууш ма ца хиний АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала. Масалан, вайна ца дийцинчух хӀун ду, цуьнан ненан цӀе хӀун яра? ТӀаккха цуьнан да Исхьакъ, ИбрахӀим-пайхамар дуьнен чу ваьллачу хенахь маца шо хиллера цуьнан? Уьш мича меттехь, муьлхачу заманахь бара уьш? Кхин вежарий барий цуьнан, кхин йижарий барий цуьнан? Якъуб хӀунда аьлла цуьнах? Жима волчу хенахь кхиар муха дара цуьнан? И санна долу хӀумаш вайна коьрта хӀумаш дац уьш. Вайна хӀокхахь коьрта дерг а, вайна оьшуш дерг а АллахӀ Дала хьахийна вайна, цуьнах кхачам бечарна догӀуш ду вай боху цо. Иза мубхамат ю, вайна оьшуш йоцуш. ТӀаккха Якъубан шолгӀа цӀе хӀун ю? Якъубан шолгӀа цӀе Исраил ю. Бану Исраил аьлча, еврейш бу уьш, ша бану, еврей аьлча, жуьгти аьлча бу, жуьгти ва иудейш бу, яхӀудаш. Уьш ша берриге бану Исраилаш бац. ЯхӀудаш, жуьгти хила йиш йолуш бу, канашиш хила йиш йолуш, баш дияна ю и церан. Я христианаш аьлча, уьш бац ша берриге бану Исраилаш. Делахь бану Исраил, Ӏийса-пайхамар бану Исраилашна ваийтина ву, Муса-пайхамар бану Исраилашна ваийтина ву. Еврейшна, как нация. Но царна юкъахь ИбрахӀим, Муса-пайхамарна, Ӏийса-пайхамарна тӀаьхьа а безна, ийман диллина бусалба нах хилла, цара бохург ца деш, шайн хӀумаш лелош нах хилла. Тахана иудейша лелош долу Талмуд а АллахӀ Дала доссийна жайна дац иза. Цара изменить дина Товрат ду иза. Талмуд тӀехь, шуна хезна хир ду, цунах дан деш а хила тарло аша, инзаре адам долуш адамо дуьйцур долуш хӀумаш дац цу тӀехь. فضلا عن أن يكون مسلما, бусалба волчун тем более дуьйцур дац иза. Бану Исраила Якъубан цӀе хилла шолгӀаниг. ذكر القرآن боху ليعقوب اسمين, Якъуб ва Исраил, Къуръан чу хьахийна иза. Якъуб аьлла цунах, Исраил аьлла. أما يعقوب فهو اسم علم أعجمي وهو ممنوع من الصرف للعلمية والعجمة. Уьш нахьву ю, баш кхетар дац цунах. مواضع ورود يعقوب في القرآن. ورد يعقوب 16 مرة في القرآن. Якъуб цӀе 16-за еана Къуръан тӀехь. ذكر اسمه الثاني إسرائيل في القرآن. ШолгӀа цӀе цуьнан Исраил аьлла хьахийна ю, والاسم الآخر ليعقوب هو إسرائيل، وقد ذكر في القرآن مرتين, шозза хьахийна ю иза. الأولى, хьалха, في سورة آل عمران, Ал Ӏимран чу хьахийна ю иза, عند الحديث عن ما حرمه على نفسه, ша шена цо хьарам дина долу хӀума дуй, и дуьйцучу хенахь. وما حرم الله أو ما حرمه الله على بني إسرائيل, тӀаккха Бани Исраилшна АллахӀ Дала хьарам динарг дуьйцучу хенахь. ШолгӀа сурат Марьям чохь хьахийна ву иза. عند الحديث على شجرة النبوة. Пайхамарший дитт, церан геннаш, цепочкаш. Церан родословный хьехочу хенахь. المتفرعة عن إبراهيم, ИбрахӀимигара хьайогӀуш йолу. وعن يعقوب عليه السلام, Якъубигара хьайогӀуш йолу, иза хенахь хьахийна ву иза боху. И вай дуьйцур ду боху кху скоро. وما نلتفت هنا إلى الروايات الإسرائيلية الكافرة. Делахь исраилияташ вай дуьйцучу хенахь, Якъуб-пайхамар хьокъехь цо нийса доцуш, хаза доцуш, пайхамарца догӀуш доцуш хӀумаш хьехина. АллахӀ Дела царна къовсавелира иза, тола а туьйлира иза бохуш хӀумаш дийцина. Ирча хӀума ду иза. Адамо дуьйцур долуш хӀума дац, Делах тешаш волчу адамо. Цундела и санна долу хӀума ша хьехор дац вай боху хӀокхахь. الذي حرمه إسرائيل على نفسه. Мича, вай Ал Ӏимран чохь, масалан, муьлха сурат, муьлха аят тӀехь ду аьлча: كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه аьлла. Массо а яа хӀума хьанал ма яра бану Исраилшна, Исраило ша-шена хьарам йина йоцург. Исраил аьлча цигахь лууш Якъуб ву. من قبل أن تنزل التوراة, Таврат доссале. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. أنزل الله هذه الآية في مجادلة الرسول. ХӀара аят доссар бахьана дуьйцучу хенахь, пайхамарца и жуьгтий, бану Исраилаш, цхьацца хаттарш дохьуш, цуьнца къовсабеллачу хенахь, и цхьаьна доьссина ду хӀара, доссар бахьана. И сабабу нузул йийцина, вай таханенна тоуьйтур ду Дала. Сабабу нузул хӀун ю оцу аятан? روى الترمذي وأحمد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: حضرت عصابة من اليهود نبي الله يوما، فقالوا: يا أبا القاسم. Цхьана дийнахь жуьгташах, яхӀудашах цхьа тоба еара боху пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара боху: «يا أبا القاسم», аьлла цара, Къасими да, пайхамаран кӀентан цӀе Къасим. «حدثنا عن خلال نسألك عنهن لا يعلمهن إلا نبي». Тхуна цхьа хӀумаш дийца оха хьоьга хоттур долу, пайхамарна бен хуур доцуш долу аьлла. Дала хаийча бен хуур ма дац и пайхамарна иза. «قال: سلوني عما شئتم». Шайн луъург хатта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولكن اجعلوا لي ذمة الله وما أخذ يعقوب على بنيه، لئن حدثتكم شيئا فعرفتموه لتتابعني على الإسلام». Делахь, цхьа чӀагӀо е шена, цхьа дош ло шена. Нагахь санна шуна хаа лууш дерг ша шуьга алахь, бусалба дине а даьхкина шена тӀаьхьадозур хилар аьлла. Бусалба дине шу догӀур хилар аьлла. «فذلك لك», аьлла цара. Ахь бохург де доккху. «فسلوني عما شئتم», шайн луъург хатта аьлла цо тӀаккха. «قالوا: أخبرنا عن أربع خلال نسألك عنهن», диъ хӀума ду цуьнга хаьттинарг. «أخبرنا أي الطعام حرم إسرائيل على نفسه». Исраило, Якъубо шена хьарам йина йолу яа муьлхарг яра аьлла. Товрат дастале хилла долу хӀума ду-кх иза. «وأخبرنا كيف ماء الرجل وماء المرأة». И адам кхолладалар, божаберий, зудаберий хих, иза важа муха ду аьлла. Божарий маца хуьлу аьлла ду хӀокху вопрос. Делахь цигахь лууш дерг тера хиларехь ду. «وأخبرنا كيف هذا النبي الأمي في النوم». Пайхамарш наб бечу хенахь муха хуьлу. «ومن وليه من الملائكة». هذا النبي الأمي аьлча, вай пайхамар ву цигахь вуьйцуш верг. ТӀаккха цуьнан вели, я цуьнан доттагӀа малаикашах муьлхарг ду аьлла. ТӀаккха пайхамар: «فعليكم عهد الله وميثاقه لئن أنا أخبرتكم لتتابعون». Юха тӀаккха пайхамар ша аьлла долу хӀума чӀагӀдина царна, ша шуьга и алахь, шен тӀаьхьадозур дуй аьлла. ТӀаккха цара чӀагӀо елла, чӀагӀо йина. Делахь жуьгтий жуьгтий бу, керстанах керстанах бу, шайн чӀагӀо кхочушъеш бац уьш. فأنشدكم بالذي أنزل التوراة على موسى، هل تعلمون أن إسرائيل يعقوب عليه السلام مرض مرضا شديدا؟ Ша Муса пайхамар тӀе Таврат доссина волчу АллахӀ Делаца дуй бу ша, боху цо. Шуна хаарий, боху, Якъуб пайхамар цхьана дийнахь цомгуш хиллера. وطال سقمه, и цомгар яххийла хиллера цуьнан. فنذر لله نذرا, АллахӀ Деле йина чӀагӀо яра цо, боху. لئن شفاه الله من سقمه, АллахӀ Дала и цомгар ша товича, шена дукха езаш йолу яамми, шена дукха дезаш долу малар, малар боху, къаркъа дац цигахь лууш дерг, молуш йолу хӀума, иза ша шена хьарам йийр ма ю аьлла. Амма цуьнан дукха дезаш долу яамах эмкал жижиг дара, маларх эмкал шура яра. ТӀаккха эмкал ша товинчул тӀаьхьа эмкал шура Ӏадитина хиллера цо, эмкал жижиг ца дууш Ӏадина. Иза хьарам дина хиллера цо шена. Цундела цул тӀаьхьа цо шена хьарам дина хилар бахьана долуш бану Исраилшна, массо а цу берашна хьарам дара иза, боху. ТӀаккха «اللهم نعم» аьлла, тӀетодина вукхара. اللهم اشهد عليهم فأنشدكم بالذي لا إله إلا هو الذي، هل تعلم، шолгӀа хаттар. هل تعلمون أن ماء الرجل أبيض غليظ وأن ماء المرأة أصفر رقيق؟ ХӀинца и адам кхуллуш долу хи, цуьнан куц дуьйцуш вара, божаберий, зудаберий. فأيهما علا كان له الولد والشبه بإذن الله. И сов даьллачунна цуьнах тера хир ву-кх и, боху. ХӀокхо كان له الولد аьлча, кӀант аьлла. إن علا ماء الرجل على ماء المرأة كان ذكرا بإذن الله. Нагахь санна божаберий хи сов далахь, зудаберел, тӀаккха божабер хир ду иза Делан пурбанца. وإن علا ماء المرأة على ماء الرجل كان أنثى بإذن الله. Делахь хьадисе дукха хьаьжжа со. Цигахь массо а Ӏилманаха аьлларг шабахӀ, тера хилар ду. Нагахь санна божарийниг сов далахь, дехошах тера хир волуш, нагахь санна зудаберийниг ненахошах тера хир волуш дуй. Иштта ду иза. Ина шабахӀ. Амма адам кхолладалар, йоӀ хилар, кӀант хилар, иза тегарий бехк бу, зударий бехк болуш хӀума дац цигахь. Цундела цхьаболу наха, зударий, хӀара-м кӀант ваьш яц олий дӀабохуьйту. Цхьа байташ ю. Абу Хьамза бохуш цхьаммо зуда йитина хилла. ЙоӀарий бен беш яц цара. ما لأبا حمزة لا يأتينا, аьлла цо. Эца Абу Хьамзаца хӀун леладо, вайга вогӀуш ма вац аьлла. يذهب لبيت يلينا, аьлла. Я إلى بيت يلينا. Кхечу цӀане воьду, кхечу цӀа чу воьду, кхечу кхин зуда йолчу воьду. ХӀун иза боху? نحن والله كأرض لزارعنا. Валлахи, тхо ма дац хьуна и беш лелочун латта санна бай. ننبت ما قد يزرع فينا. Иза беш вай дӀайиннаг бай хьала ма ца йолий вай. Иштта масал далийна цо. Абу Хьамзати зудчо. Цундела иза кӀант бай, кӀант ца вора аьлла, зуда дӀаяхийта мегар дац, кхин цхьаъ тӀеяла вай иза. Кхин цхьаъ тӀеяла вай. Что посеешь, и ну. Иза шолгӀаниг дара. КхоалгӀаниг: هل تعلمون أن هذا النبي الأمي تنام عيناه ولا ينام قلبه؟ То есть пайхамар, алейхиссалату вассалам, дог сема хилла цуьнан бӀаьрг бижина балахь. Иза нийса ду аьлла жоп делла, тӀелаьцна цара иза. ТӀаккха юханех хоттар делла кхин жуьгташа, хӀинца хьайн велий малайкачех мила ву алахь аьлла. Ай, ахь гергара лелош мила ву алахь аьлча. ТӀаккха ахь нагахь санна тхуна реза долу жоп лахь, ахь бохург дийр ду оха, ахь бусалба дине дехкина. Тхо реза доцуш ахь жоп лахь, заранее реза ца хила гӀерташ бу уьш. Оправдание лоьхуш бу уьш шайн. ТӀаккха пайхамар, алейхиссалату вассалам: فإن وليي جبريل عليه السلام، ولن يبعث الله نبيا قط إلا وهو وليه. Цхьа а пайхамар ма ца ваийтина АллахӀ Дала Жабраил шен вели долуш бай аьлла. То есть массо а пайхамарна тӀедуссуш дерг мила ду? Жабраил ду. ТӀаккха «فعندها نفارقك», боху цара. ТӀаккха оха ахь бохург ца до-кх. «لو كان وليك سواه من الملائكة لاتبعناك». Жабраил доцучу кхин маликашах муьлхха а малик делахьара, хьуна тӀаьхьа дозур дара тхо, хьо бакъвийр вара оха. Делахь уьш тӀаьхьабаза гӀерташ, бакъван гӀерташ бац уьш. Церан оправдание хӀун ю, Жабраил малик шайн мостагӀа ду боху цара. ХӀорш бу массеран мостагӀий. Вай хӀинца кхо шолгӀа риваят ялийна вайна. Делахь шолгӀа риваят юьйцуш Ӏийр дац вай, хӀокху вай дийцина долу хьадисийн кхин цхьа риваят ялийна цо. Кхечу тайпа йолуш, сахьихь йолуш, жимма йоццо йолуш. Ю цхьа аят далийна, иза дама юкъара вакехь дуьйцур ду вай хӀинца, тоьхна ду хӀокху тӀехь. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.